Ti si kućka, pse jedna usrana. Majko ću ti da jebem. Majko bom ti jebel. Čuješ me? Majko jebel. Čuješ? Majko bom ti jebel. Čuješ ti pse to usrana. Majko ću ti jebet ti mater usranu. Ma čuješ ti mene jebet ti mater usranu. Majko ću ti jebet. Čuješ ti mene? Hej, vrano, kome ćeš majku jebati? Možda meni? Ha. Hej, čekaj. Što da čekam, vidiš, hoće da mi jebe majku. Idem ja da mi jebe majku. Uzet ću ovaj konop. Zašto, Zeko, zašto? Nabit će te rakurac. Evo ga. Tako je najbolje. Zašto, Zeko, zašto? Nabit će te nakurac. Pa zato da me nabala nakurac. Ali to nije dobro, Zeko, ti si straight. Ali možda je gej. Ti nisi gej, jel tako? Idemo. Čekaj. Vidi koliko zelja ovdje ima. Sve ću si ja to kače natrpat. To ti je dobro zapravo. Jabon si za mrkvicu. Kaj fina sunce ju jebem. Samo vi šterite govna usrana. Ja idem radit nešto drugo. Idiote, majku ću ti jebat. Vidi se ko će da mu jebe majku. Evo ga na. Idemo, popuši mi kurac, da mi kuraca u dupe, popuši mi dupe. Idiota, uzrani majku ću ti jebat. On je samo peder, majku mu jebem. Misliš? Mislim. Pa ja to ne mislim, on će mi se na kurac nabit, majku mu jebem tu, ovdje pokraj zelja i tamo pokraj zelja. Sunce mu jebem majku. Bežite svi, ja se ne bojim tog kurca nabijača. Nemoj, Zeko, nemoj. Sve ću da vas jebem. Sve će da nas jebe, na lancu i majku vam jebem. Pazi. Majku će nam jebat. Sve ću da vas pojebem, majko vam jebem usrane. Beži.